Goeie, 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 goeiemiddag. Taigi un tide a program fu tide o de a Dyebri Kromanti. Verleden week un ben taki abra leba, a fasi fa a leba de èn fa un mus teri a leba, bika a leba na wan bigi, bigi konfo san e du wan bigi wroko gi unu. Mi e bari ala sma tapu Facebook wan bigi odi tide tu. Èn un abi wan switi dei tide, èn a program disi o de gevaarlijk switi tide. Èn mi taigi un alamala tu taki un san e snapu èn hori a konfo èn bribi ini a konfo sani, mi e gi un power, krakti, anga soso lobi. Omdat na wi sani, a no sma sani, na wi sani. Èn te a de wi sani, dan un mus brasa en hori èn un mus libi anga en. Èn winsi san yu psa, winsi san sma e taki, un no mus hati un ede, want un sabi libisma altijd abi san fu taki fu trawan, omdat den no wani si fa trawan de. Maar fu no hori a tori langa, kromanti, yu abi ala sortu kromanti. Èn wan kromanti gado, bika den man dati na gado, den man dati na meeste geval feti konfo. Den man na feti konfo, den man disi den man ben gebruik durende a slaventijd, durende a katipoten, den man ben gebruik den man disi fu du wan lo sani, èn fu lowe go a busi, den slafu ben gebruik den man disi fu yepi den feti èn du wan lo sani. Leki fa mi taki, yu abi ala sortu kromanti, èn a wan san mi o taki abra tide na a Dyebri Kromanti. Mi wani taigi unu taki wan lo sani de e prei gi Dyebri Kromanti. Wan Dyebri Kromanti, leki fa mi taki, na wan gado. A wan gado fu ensrefi, èn a man disi, den kenmerken fu a man disi, te a man disi bari kon, toch. Te a kromanti disi bari kon, dan a de so taki, te kon taki fosi a bari kon, dan yu abi kande wantu konfo ben bari, dan te a man disi doro, dan alamala san ben bari, san de na sma koko, yu e si taki den man disi e go a seisei, den man e tan tiri direct. Omdat a kromanti disi, mi o taigi un eerlijk, a kromanti disi, a man abi so furu makti, a man bigi so, èn a kenmerk fu a man disi, te a man disi bari kon, toch, kande yu o man luku a man disi 1 minuut nomo, 1 seconde, kande 2 seconde nomo yu kan luku na a man disi en ai. Omdat te a man disi e bari kon, toch, a kromanti disi, a man skin e kon so bigi, a man ede e kon bigi, a man, a no mi e taki, a no in werkelijkheid, maar a fasi fa a man e snapu, te yu luku a man, dan yu si taki a man disi de tron wan reus. Èn efu yu luku a man ini a man ai, a man ai na soso bliksem faya, redi, redi, redi. Redi, redi leki faya, a man disi, te a man disi bari kon. A man disi, te a e kon, a no e kon fu plei plei, a no e kon fu no wan takitaki, a man disi e kon e du san a mus du. In meeste geval, te a man disi bari kon, ja mensen. Te a man disi e bari kon, a e meki bari, wil bari, e bari bun hebi, èn open skowru hebi, yu sabi toch, open anu, naki tapu en borsu, yu sabi toch, èn dan te a man kon du en sani, in meeste geval, a man disi na te wan sani de san wani meki moeilijk, gevaarlijk moeilijk, no wani gwe, dan a man disi e kon, dan te a man disi doro, dan a man disi na feti, a man disi e kon feti, a man e grabu a sani, tyari a sani gwe san a mus fu du. Daarom un mus sabi tu taki na Dyebri Kromanti disi no e bari gewoon zomaar. Yu sabi, no bari gewoon zomaar taki yu go a wan presi, yu si a man bari brrr. A Dyebri Kromanti disi, no. A Dyebri Kromanti disi, pe yu kan si en, kande te yu go a wan obia tenti, dan yu kan si a man dati te a kon fu du wan wroko. Èn a man disi, yu e si a man disi na ini pranasi, pranasi prei yu o si den man disi, den a konfo disi e bari. Èn den kenmerken fu a man disi, den wroko san a man disi e du, son leisi yu si a man. A mu taigi wan sani. Wan lo sani de san e prei gi Dyebri Kromanti, yu abi meki sani tu. Èn a man disi abi en Kromanti tongo. Toch, a man abi en tongo, a man e taki Kromanti. Èn a e taki tranga. Te a man e taki tranga dan Efu yu e prei wan taki yu e kisi kromanti, dan yu o go taki, yu o taki kromanti nanga a man, dan yu o taki a broko kromanti. Te mi e taki a broko kromanti, na a kromanti san yu e yere sma e taki, gewoon te den dede taki a kromanti. Ma na wan broko kromanti, sanede mi e taki a wan broko kromanti, omdati te den yere den man disi e taki, dan yu kan yere duidelijk ini den man dati a man e taki wan pisi, wan kromanti tongo, dan a e taki ini en wan kriyoro tongo ini en. A e moksi a kriyoro anga kromanti kon na wan. Dati a no alala kromanti. A no alala kromanti srefsrefi, mensen. Wanti te a kromanti disi e kon taki en tongo, dan yu sa waka miti en san e taki yu broko kromanti. Dan yu mus luku a dyebri disi o faya, o yagi yu gwe anga yu broko kromanti, want a man no e taki a tongo san yu e taki, want a tongo san yu e taki is een gebroken ding, na wan meki sani, mi e kari en wan meki kromanti sani. Meestal fu den man e taki na den man san e nyan wiri, yu sabi toch, of den man san e prei kisi kromanti, den man disi e taki a tongo dati, want te yu kon waka tapu a dyebri disi, dan yu kon prei taki yu e kisi dyebri kromanti, dan yu mus luku bun dati a man no naki yu trowe of a man buku yu trowe. Want a man disi no e prei, mensen. A man disi no e kon anga lawlaw, yu no mus kon meki lawlaw sani na en tapu. Yu no kon prei taki yu na man. Yu sabi toch. Want a man o seni yu gwe, a man o taigi yu taki bra, gwe baka pe yu komopo, go teki sreka dan yu kon baka miti mi, want yu no doro mi. Dati na a man disi, dati a tori, a man disi na san a man de, a man disi no e prei anga no wan, a no e prei anga no wan konfo. No kon prei sani gi a man, no kon prei taki yu e kisi apuku, yu e kisi, no, a man o yagi, a man o, ya, dan mi, yu kan si a sani disi, meeste geval mensen, mi kon taigi wan sani. Te yu e si wan kromanti bari, toch, dan yu e si wan man san e prei taki, e taki kromanti, dan yu e si a kromanti san e bari taki a e lala kromanti, den man disi a abi wan krutu. Te mi e taki krutu, den man, a man, a trutu kromanti tongo san a kromanti e bari kon, èn a wan san a meki, a wan meki kromanti tongo. Dan yu e si wan bigi trobi e bigin. Den man e taki, yu sabi toch. Ma a tra man san e taki a drodon sani, a prei sani, toch. A man e prei taki a man no e ferstan san a kromanti e taki. Wan son leisi a no e ferstan no neks, want a kromanti san e taki a tru kromanti tongo. A man e taki, a e taki lala, èn te a man e taki lala, a e taki lala. Yu san e prei taki kromanti tongo, a broko kromanti fu yu. Yu no man ferstan kande a man srefsrefi san a man e taki. Dan yu o bigin, dan yu kan si srefi taki den man na soso rommel den man e taki, yu sabi toch. Èn mensen, mi o taigi un wan sani, hè. Mi o taigi un wan sani. Un mus sabi, toch, te a dyebri kromanti, dyebri kromanti, den man dati e dansi tapu faya, den man dati e nyan broko batra, den man dati e kapu densrefi, den man dati e sutu densrefi anga nefi. Den man dati, mi o taigi un wan sani. Den man dati no e kon prei prei a sani san un e si, taki den man, taki den man e kapu densrefi, den man e go so anga owru, e prei anga owru na den skin, of den du dati anga owru, ala so, no. Te a dyebri kromanti bari kon, a man teki en owru, dan na gewoon yu o si a man e go pap, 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 na en skin. Heri skin a man e kapu, kapu, pap, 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 pap. No wan prei prei a man e prei pe yu e si den man e hori a sani e prei anga densrefi. Nei, nei, meneer. Yu no e si a man disi. Te a man e dansi tapu faya, mensen, a man no e dyompo tapu a faya, a man no e kiri faya. A man no e kiri faya, dyompo tapu a faya, 1 seconde, dan a man mopo baka tapu a faya, dan a man e kiri a faya, dan a man e mopo. Nei. A man no e dyompo, a man e snapu tapu a faya, dan a man e dansi rustig tapu a faya, dati a wan dyebri kromanti. Oké? Te a man nyan faya, a man na trobi o faya de na udu, a man no e bron a faya kiri, a man e teki a man e nyan a faya gewoon. Yu sabi toch, a man e lobi en nesi, ala sani. Te a man toch e sutu ensrefi anga nefi, a na gewoon a man e sutu ensrefi, san a nefi e go ini a man bere, san go ini a man skin. Brada, dati na wan dyebri kromanti. A no den pleiplei sani san wi e si. Yu sabi toch, dati a dyebri kromanti. Daarom un mus luku bun altijd, te wan dyebri bari, a presi skin. Te a dyebri kromanti, ala sma teri, ala sma e go a wan sei. Want a dyebri no e plei, mensen, a no e plei. A no den lawlaw papakasi sani san wi e si san sma e taki den e plei. E dansi tapu faya, dati a no faya dansi, mensen. Is helemaal geen faya dansi. A faya dansi, a no faya dansi. You know, den e si wan lo rommel san, mensen, mi no taki, maar mi e taigi unu, wan dyebri kromanti, a no wan kromanti san de nanga lawlaw sani. Wan dyebri kromanti no e bari zomaar, no e kon plei, dati e sori san na en san a kan du. Te yu e si den man dati, dan yu o si den man dati a pranasi. Yu o si te a man e sreka. Ma mi o taigi wan sani, wan dyebri kromanti te a doro, a sreka kaba, a abi ala sani kaba. A man dati sreka na fasi. A man dati na sreka no fanowdu. A man de fu en, mensen. San mi e taigi unu dyaso, na sani san de, a dyebri kromanti de, èn a tongo fu a man moi switi fu ati, èn te a man e taki, a man e taki falek dipi, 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 a no den law sani san wi e yere tide van de dag. Sma e kon plei taki den e taki kromanti, èn dan yu e yere ini a kromanti dati a wan moksi sani, na leki te wi tongo, a Kriyoro tongo. Toch? A Kriyoro tongo fu unu na wan moksi sani. Moksi ala sani kan wan. Engels, Nederlands, Afrika tongo, moksi kon na sani, moksi un tongo. A no a tongo srefi san wi bigisma ben taki na fesi. No, a tongo disi na wan meki tongo un meki, dan wi e taki na leki fa now den man e meki a kromanti tongo, den man e moksi a Kriyoro anga kromanti, anga den man e meki a Nederlands ini en tu, dan den man e taki. Omdat zij, den man e taigi unu dati, omdat te efu yu yere trutru wan kromanti, dan wi o denki taki, ei, na kromanti a man e taki dape. Omdat zij, te yu yere sma e taki kromanti, yu mus luku altijd na a zelfde sani, den woorden san den man membre, den man e taki. The same word. Yu sabi toch? Ma te wan kromanti e taki, dan a man e taki la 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 la, te a man e taki la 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 la, yu no yere no wan, no wan, no wan Kriyoro tongo ini en. Yu no yere a man o taki kari en family naam. Want dati yu e yere son man e taki kromanti, den man e kari en family naam, den man e taki disi, dati, dati. Nee mensen, den sani dati yu no yere. Yu sabi toch. A kondre, yu e kari a man kromanti, ma a man de ini a tongo fu a man, a no kromanti. A no kromanti. Na wi di e taki e kari en kromanti, ma te a man taki, te a man e kon, te a man taki mi kromanti, dan a man e taki ini en tongo. Mensen, ini en tongo a man o taki a man sani, mensen. San mi e taigi unu dati, omdat na a san de, èn ala sani fu a man, efu a man taki, a man e kon, a man e taki mi, a man no kon taki mi. A man o taki en ini en tongo. Te a man e kon taki mi brada, a man no kon taki mi brada, a man o taki en tongo, mensen. Daarom un mus sabi taki te yu e yere kromanti tongo, yu mus arki bun. Te wan kromanti bari tapu wan sma ede, yu mus arki bun èn si efu na a kromanti of na pleiplei den man e kisi kromanti, dan den man e taki wan kromanti tongo san den man meki èn den man leri, dan yu o yere den man dati e taki so. Èn mi o taigi wan sani tu abra konfo. Toch? Te yu si wan konfo bari, toch? Wan kromanti of san. Yu no si noiti a man teki wan batra, dan a man poti en na en mofo e dringi. Wan konfo no e dringi batra. Te a de dati a man no man feni wan krabasi, dan yu o si kande a man teki a dop fu a batra, dan a man kan dringi ini en, dan a man dringi en. Ma a man noiti o teki a batra poti na en mofo. Noiti, noiti, noiti. A sani dati no e pasa. A sani dati no e pasa, mensen. Te yu si a sani dati pasa, yu kan sabi taki a konfo san yu denki a e kisi a sma, a no a konfo dati. A konfo no e dringi batra. Daarom te un e go a presi, un mus luku bun, pardon, un mus luku bun san un e si. Want san de san e prei gi sani. Èn son leisi na meki sani sweri, èn den sani disi abi den sani, den na trobi san den du. Ma wan konfo srefi, yu no si noiti o dringi wan batra. Oké, mensen. Èn te mi o taigi wan sani tu, mensen. Te un si wan dyebri kromanti bari, yu no si en e lonlon, yu no si en taki a e du, a e waka, a e taki du lawlaw sani, nee. Na dyebri kromanti te a bari kon, a snapu a bari sososo. A luku a lontu, a luku pe san a mus du, a kon a du en tori. A man no kon dyompo dyompo, lon lon lon, du disi dati, nee nee nee. Èn meestal te a doro, a man e si, a e kon faya faya. Daarom te yu si a kon, a abi en borsu opo so, snapu so a e opo. Yu sabi toch. Dan son leisi yu kan si son leisi tu a man ai e lon watra. A no taki dati a man e sari. Nee. Na soso a faya san de ini a man. Na, kon mi poti en so. Na a bigi faya, faya san de ini a man, a krakti san de ini a man, a man e go, a man e puru en kon na doro, èn te a man disi kon, a man du san a man mus du, of efu wan sani de, wan bakru seti, wan sani, wan meki vrijpost, of san de, a man kon, a man teki a man, a man kon, èn yu mus luku, yu mus sabi tu altijd toch. Den sani disi yu o si na obia presi, obia tenti pe wan sma kande kon anga wan ogri sani de tapu a sma. Dan meeste geval, dan yu abi den konfo disi leki a dyebri kromanti disi, dan a man e kon, dan yu si a man e rigeri, a man e feti anga sani. A man e feti anga en, èn a ogri sani sabi te a dyebri kromanti doro, yu no abi no wan presi fu lon, want a man disi grabi, a man de fu kiri yu. A man de fu kiri yu, a man de fu martel yu. Èn a man o martel yu, a man o fon a ogri. Mensen. Èn un sabi taki a dyebri, toch, no e tan langa te a doro tu. A dyebri te a doro a kon, a du san a mus fu du, dan yu e si a man e gwe. A man no e kon tan, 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 trai, trai, trai a lontu, no. Want a man e si hebi so tapu na a asiboi fu en. Te a saka, dan a asiboi skin weri, yu sabi toch. Daarom a man no e kon langa, a man no e tan langa, a man na e kon, e du san a mus du, dan a waka gwe. Te wan pranaspreiki kon de, a man disi e kon, e kon, e dansi, efu na tapu faya e dansi, of tapu broko batra e dansi, a man e dansi, dan a man e gwe. Dan yu mus luku tu altijd. Te den man e prei kromanti, a dyebri kromanti, den man no e prei en langa. Nee, den man no e prei en langa. Den man e prei wantu singi, dan den man e tapu, dan den man e meki a gwe. Want a man no e tan langa. Den man disi no e tan langa tapu sma, den man disi e gwe. Mensen. Daarom, san mi o taigi unu fu dya about a dyebri kromanti, yu abi wan lo sani san wani prei gi dyebri kromanti, omdati na a makti san a dyebri kromanti disi abi. Tranga èn na wroko fu en, te a kon fu du en, a e kon nanga krakti, dan a man e gwe. En daarom meeste geval yu e si man e prei taki den kisi dyebri kromanti. Nee, mensen. Den man wani prei dati den man e dyompo dansi a faya. Den man wani prei den man e dyompo batra tapu batra sani. Yu sabi toch, a verschil de anga kromanti, anga den tra kromanti, ma a dyebri wan na wan fu den san uniek, san yu no abi denki son leisi taki, ei, mi e kisi wan dyebri kromanti. Omdat zij den man disi no e bari tapu ala sma. Den man disi no e doro gemakkelijk. Den man disi na te wan sani de san e moeilijk, na asiboi fu en, wan ogri de, of son leisi den man disi toch, o gi wan tori fu a kromanti disi, a dyebri kromanti. Te yu e si wan sma naki wan sma fadon, a sma fadon bububu, a fadon a gron. Sonten na dyebri kromanti naki en trowe. Omdati te a si son leisi sma e moeilijk e asiboi, e moeilijk e asiboi. Want yu abi sma san lobi moeilijk sma, te yu e bari den, den no wani yere, den no wani yere. Yu e bari den omeni leisi tapu, tapu. Dan wan dei o kon, dan a man disi o bari tapu a sma, dan o naki a sma. Dan te a naki a sma, dan yu kan luku a sma fadon a gron. Dan kande a sma dati san fadon a gron no opo moro. Ma a sma san naki a sma no sabi dati na a dyebri naki a sma. Na so a man disi e wroko. A man disi e verdedig en asiboi. E nyan furu, ma te a doro manti, te a doro lina, dan a man disi e kon, dan a man disi o kon naki yu trowe. Sabi toch mensen. Na dyebri kromanti disi tu, yu kan sutu na en tapu, a gon fasi. Yu kan kapu en, a owru no pasa. A man disi kan go moro sani de, ma wi o libi en na den sani dati wan. A man disi, den man e kari en a dyebri kromanti. A dyebri gado. Moro furu den e taki a dyebri gado. Den no e taki kromanti, den man e taki a dyebri gado. Un mus sabi, yu abi ala sortu kromanti. Den man e taki yu abi seibi brada, toch? Te den man e taki abra kromanti, den man e taki altijd seibi brada, mensen. Ma te den man e taki seibi brada, a no dati no betekent dati a seibi kromanti e bari na yu tapu, te den wan e bari na yu tapu, nee. Na seibi kromanti san de ini a bere, ini a famiri bere, of ini a pranasi, yu abi seibi brada. Èn den seibi e bari tapu difrenti sma ini a pranasi. Son leisi alamala den sa e bari, ma son leisi trawan de san trawan tan den postu, den no e bari, ma trawan de, yu abi wantu tu san de bari, èn kande yu abi trawan san no de a Sranan, den de abra watra, ma den man de. Daarom son leisi te yu go a pranasi prei, dan yu mus luku altijd, te kromanti, te den man e prei kromanti, dan yu o si taki dri of fo of fo feifi, te den man bari, te wan bari, alamala e bari. Alamala e bari, dan den si dan den lon, dan den brasa den hori, brada den srefi, èn den meki, èn te den man e bari, brada, den man disi e meki bari, yu sabi toch, den man e bari tranga. Omdat den man wani meki sma sabi taki den doro, Dan den man disi e meki bari, dan yu si den man e brasa densrefi odi, naki densrefi, brasa densrefi, naki densrefi, bup, bup, bup. Yu sabi toch, a no feti mi e bedoel, yu no, brasa, naki, bup, bup. Yu sabi toch, dan den man e snapu tapu wan futu. A so na a tori fu a seibi brada kromanti, omdat sma e taki abra seibi brada, èn den man e taki abra den man kon nanga boto. Yu sabi toch, Ma leki fa mi e taki ini a tra programa, kromanti waka nanga den asiboi fu den kon, na a boto san den man kon, na a boto san asiboi srefi waka kon, go na Sranan. Yu sabi toch? Son leisi den man e taki taki, Te den man go onderzoek wan kromanti, den man aksi a kromanti nanga sortu boto a kon. Mensen. Mi o taigi wan sani. Oh my goodness. Mensen, hou even aan. Brada bel even, even. Hey, Mike. Mi de na program now, no de a kon fu na wi sani. Mi e bel yu baka ini a half uur. Ai, oké, te mi kba. Te mi kba mi e bel yu baka. Oké, oké, bye. Oké, bye. Mensen, sorry voor dat. Dati ben de a tyinbra mi Mike san e tan na Holland. Èn a man disi abi bunbun konfo na en skin tu. Èn a man disi sabi wan lo tori tu. Ma mensen, leki fa mi ben taki abra Kromanti toch. Over den man e go taki, efu a Kromanti no kon taki, pe anga sortu boto a doro na Sranan. Mensen, mi o taigi wan sani. Te wan Kromanti bari, leki te a Dyebri Kromanti bari, toch? Kon un taki a Dyebri Kromanti bari a pranasi, toch? A meeste geval na pranasi den man e bari kon. Ma mi o taigi wan sani, mensen. Dyebri no e bari gewoon. Yu go a wan presi na pokobobo den tyari a man doro. No, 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 no. Mensen, a Dyebri Kromanti na wan kromanti san faya, a faya, a faya. A man faya, a man no kon zomaar na wan prei, wan sma e gi wan prei, dan a man o bari kon. Nee, mensen, a man no e kon. A man no e kon. Te a man kromanti a dyebri bari toch, iniwan kromanti bari toch, dan a man o kon taigi taki suma na en, toch. Soprano a man o bari suma na en, a man o taki kari en nen, a man o taki pe a komopo. Yu sabi toch. A man no fu kon taki taki a man kon nanga soboto soboto. Nee, nee, nee. A man o kon bari taki suma na en, sortu krakti a abi. Yu sabi toch. A man o kon taigi suma sreka, a no taki suma o sreka, a man o taki A yere altijd a man o taki a nana tata. Yu sabi toch. A man altijd o teri a tata. Altijd. Yu sabi toch. Èn yu o sabi te a dyebri bari, leki fa mi e taigi yu, yu o si a man srefi. Yu o si wan total verandering tapu a man. Yu sabi toch, wan total verandering, yu o si direct. Ya, a man ai no de leki fa a de di yu si a fesi. Fosi a dyebri bari na en tapu. Tenminste, èn te a man bari yu o skreki srefi. Yu o skreki, bika na bari san e meki, te a doro a bari, ho! A bari, a no san e bari best, ho, mi e taigi dati. Ma te a bari go, efu yu sidon na en sei a bari. Bra, yu o lon kande. Yu o lon te a bari. Yu sabi toch. Want efu yu luku te a bari, te a tyari en anu kon a loktu. Dan yu luku kaba, efu yu sidon na en sei a kaba naki trowe. Dan a o bari, dan a o dyompo kon. Yu sabi toch. Dan a man o bari taki en sani. Dan efu wan ogri de na direct a e pali en anu. Want a man disi no e taki, a man e feti direct. Direct a man o kon feti. Yu sabi toch. Èn den man disi a no showman. Den man disi no e kon prei show. Yu sabi toch. A man no e kon prei show. Èn a asiboi fu en sabi te a si a dyebri bari na en tapu. Dan a sabi san o pasa. A sabi altijd o san o pasa. Daarom, den man san dyebri e bari na den tapu. Yu mus luku altijd, den man disi, toch. Den man disi na rustig man. Den man disi no de nanga dyugudyugu. Den man disi no de nanga fetifeti. Te yu si trobi de, yu si altijd den man disi e waka gwe. Omdat zeide, den man disi sabi taki efu den sani dati, efu den go moksi nanga den sani dati, na dyebri o bari kon. Daarom den man disi sabi altijd, den man hori densrefi altijd rustig. Den no mus krutu, den no mus de nanga no wan fetifeti sani. Want den man sabi taki efu den meki den ati bron, a dyebri ati e bron tu. Èn te sani e doro sani. Daarom, wan lo tori taki abra a dyebri o. San sma taki, san mi yere. Sonten sma du sani di den e doro a skowtu oso, den no sabi noti noti san den du. Noti noti. Den no man membre noti. Omdat a pisten di a feti ben feti of san ben pasa, a no ben de den. A no ben de den srefsrefi. Daarom, den man disi yu o si, den man disi altijd fa mi taki rustig, den man e waka gwe. Den man e waka gwe rustig. Sonten yu o si, te den man go a prei, den man e prei dyebri kromanti singi. Yu o si son leisi den man disi e gwe dape tu, den man no e tan. Den man e waka gwe go a fesi sei. Yu sabi toch, den man e waka gwe. Omdati Te a dyebri bari, a man disi no de nanga no wan pleiplei, altijd a man disi de fu kon feti. Yu sabi toch. A no taki dati a man, na dati wan a man e denki, ma dati a san a man disi de. A man disi na fetiman. A man disi no de nanga no wan pleiplei, no wan dyugudyugu, neks, neks. A man disi na eens gelijk vechten. Yu sabi toch? Feti. Daarom fa mi taki a fesi, a man disi no e bari zomaar. A man disi no e kon nanga pleiplei, a man no e taki klowtongo, a man no e taki brokotongo, broko kromanti, a man e taki lalalala kromanti. Lalalala. Lila lila. Te a man bigin taki bla bla bla. Yu sa e plei, yu plei, e plei kromanti, e plei taki kromanti tongo, e braki, e taki broko sani. Yu no man ferstan. Dan mi srefi bari, dan yu yere dan a man e taki toch. Yongu, a man disi e taki falek dipi. Of a man disi, mi no sabi san a man e ferstan, a man e taki, a man no e ferstan. Omdat na kromanti tongo san yu meki san yu e taki. Na san san yu leri. Na san san yu yere sma e taki, yu go taki, yu e taki tu. Na ape. Yu sabi toch. Daarom leki fa mi dyaso, mi e taki kromanti tongo. Ma noiti yu o yere mi e taki a kromanti tongo. Omdat saide, mi sabi te a kromanti e taki. Te mi e taki kromanti, na kromanti dan koko. Na a man e taki. Mi no e kon tapu kon dan mi e bigin taki, mi e plei taki kromanti tongo. Mi no e leri sani, mi no e leri tongo. Te a konfo bari, a kromanti bari, dan a man e taki en tongo. Èn a man no e bari, a man e kon gewoon doro, dan a man e bigin taki kromanti. Yu sabi toch, a man no e bari. Dan a man e taki en tongo. Ma a no de meki sani. You know, a no de meki sani. Daarom, un no mus breiti te un e si wan sma e taki wan taki, taki den taki kromanti, dan un e taki, ei, yongu, a tongo moi. Nee, mensen. A no a tongo, na wan broko sani a man e taki gi yu. Na leki Sranan tongo, a no a man e taki gi yu. Yu sabi toch? A man e taki, te a man kon, a man e taki, te a man e taki a lala, dan yu o yere a moi fu en. Èn mi o taigi yu, a kromanti tongo na wan moi, moi tongo. Mi lobi en falek. Mi lobi en falek. Te mi de, dan mi e taki en, dan mi nanga a man e kruderi, dan na tongo dati mi e taki nanga a man. Na tongo dati mi e taki nanga a man, te mi e kari en kon, dan mi nanga a man e kruderi, dan wi e taki. Te mi wani sani aksi a man, dan mi nanga a man e taki, dan mi e taki a kromanti tongo. Èn mi lobi en so, altijd mi e taigi a man, altijd taki a tongo fu yu na moro, na wan fu den moro, na wan fu den moi tongo. A man moi so falek dati, èn mi o taigi wan sani, san kan mi de, toch? A tongo san wi kriyoro mus taki, toch? Na kromanti tongo. A tongo san wi mus ben taki, wi mus ben taki, leki fa wi e taki kriyoro, a no ben de kriyoro. A ben de a kromanti tongo. Na wan fu den tongo san un mus ben man taki gewoon frijfrij, na kromanti tongo. Ma di den sma san meki un tron slaaf, san den man fon un, meki un lasi a tongo dati, dan un kon meki a tongo disi san un e taki. Ma a kromanti tongo ben de wan fu den tongo san ben de mindri unu san un ben taki. Omdat un mus de sabi, Wi kriyoro san de na Sranan, san de tapu a grontapu, toch? San ben de ini a slaventijd, toch? Un alamala no mopo na wan presi. Te mi e taki presi, dorpu. Want un mus sabi taki ala den dorpu abi den eigi presi, eigi tongo san den taki. Èn Kromanti ben de wan fu den dorpu san wi na Afrika kon na Sranan ben taki. Luku, yu abi den Matawari, yu abi Saramaccaners, yu abi Aukaners. Den alamala e taki verschil, toch? Omdati den alamala kmopo na verschillende dorpu na ini Afrika. Kande no unu ben sabi, maar na so a de. Alamala abi den eigi, den man e taki dialect. Yu sabi toch, den man abi den eigi tongo. Yu abi a Pakonfo tongo. Yu sabi toch? Te yu go en research luku fu Afrika, dan yu e luku verschillende stammen e taki verschillende tongo. Na so wi kmopo na verschillende stammen musu kon na Afrika, kon na Sranan. Daarom a tongo Sranan Kriko tongo, toch, na wan mix sani. Na moksi moksi sani kon. Efu luku, kande un no sabi, ma na ini Jamaica, toch, yu abi ini a, den man e taki ini a, den sma san de ini tapusei, den kari den country people, toch. Yu abi wan kel tapu YouTube, yu abi wan kel dape, tapu YouTube. San mi go miti langa ten kba. A man dati e taki Kromanti. Un kan go luku en. Ini Jamaica, yu abi sma san e taki a Kromanti tongo. Kande un no ben sabi. Ma yu abi sma. A leki so a de na Kromanti tu. A Kromanti, a no Sranan wan abi Kromanti. A no Afrika abi Kromanti wan. Yu abi den Hindu abi den Kromanti tu. Yu abi ini volk abi den eigi Kromanti. Toch. Èn den abi Apuku. Ala sortu konfo san wi abi den abi. Omdat den sani disi Un no mus denki dati a wi wan e bribi ini a sani disi. Ini ras tapu a grontapu abi en eigi sani. En eigi geloof, en eigi bribi ini a geestelijke, den bribi ini a geestelijke wereld. Omdat sonten a de taki A denki san son sma e poti gi sma, na leki den taki, den leki den taki a mi wawan abi en. A mi wawan dyebri Kromanti e bari. A mi, ma mi respeti. A mi wawan a Dyumakama e bari. A mi wawan abi a obia disi. Nei, a no yu wan. Den prakseri taki, oké, a dyebri Kromanti e bari a mi tapu, a dyebri Kromanti a mi tapu, mi bigi. Mi e nyan grasi, mi dansi tapu faya, yu kan kapu mi, yu kan du ala sortu sani. Dan den man wani, dan den man e prei bigi, ma sonten a de so tu taki, na a dyebri gado e bari a yu tapu, ma a sani e go na yu ede, dan yu prakseri yu falek, Èn dan yu o luku san kan kon an, dan yu o prakseri taki na dyebri Kromanti o snapu o verdedig yu. Un mus sabi, konfo sabi san de a leti èn san no de a leti. Efu yu go suku wan sani toch, san no de a leti srefsrefi, toch, dan yu mus sabi taki na dyebri Kromanti disi o skoifi meki san psa nanga yu. Omdati a dyebri Kromanti no de nanga dyugudyugu. Srefsrefi. A no de nanga dyugudyugu. A man disi de te wan sani de fu du, a man disi e kon. A no e kon fu pleiplei. Leki fa mi taki, a man no e kon pleiplei. Te yu si a bari kon, dan yu sabi a sani disi mus kmopo, a sani disi mus gwe, a mus kaba. A mus tapu. Daarom son leisi yu e si sani e psa nanga sma, yu o prakseri taki, ei, na ala den, fa a kan sowan sani psa nanga a man disi, a man abi ala den konfo disi, fa sowan sani psa nanga en. Den go luku a fasi fa a man disi ben libi, a sani san a man go du, a sani san a man go suku, èn san lok an dati sowan sani psa. Want son sma leki fa mi taki, son sma lobi suku trobi. Den man e prakseri mi de, mi e weri bui, yu sabi toch, mi o go du sani. Mi o du ala sortu sani. Den mus denki a Nana Tata de san e luku, a de en ai de ala sei, efu en no de, a abi den tra man fi en, den srudati fi en, den kapiten fi en, san e luku san e psa. Dan yu no mus denki te wan dyebri Kromanti e bari yu tapu, taki yu o go o beledig wan skowtu of feti nanga wan skowtu, dan te a skowtu puru en gon sutu yu, yu o prakseri a gon no sai, a kugru no kisi yu. Dan yu mu sabi taki a kugru o sali ini yu ede go. Want a dyebri o skoifi yu, bika yu e suku sani san yu no mag. Yu no mag. Iniwan konfo abi en eigi trefu, abi en eigi trefu, na trefu na no suku sani, no du sani gi sma ai, no du sani bika i sabi disi de nanga i. A sani de nanga te yu abi wan bakru, te yu go teki wan bakru fu yepi fu du sani, èn yu e meki misbruik, toch, yu e meki misbruik fu a bakru, omdat yu denki a bakru e tnapu nanga yu, yu o du ala sortu sani, dan sonten, sonten yu mus si tu dati yu o fadon, want a bakru abi en eigi fasi. Èn un kan si en tu, ma tide, fu den sani disi san e psa, yu o aksi den srefi taki fa dati sa, i ben abi so, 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 ma i go fasi, i ben abi disi, disi kon sa, den man fon i, fa. I du wan sani, yu e du wan sani san yu no mag du. Daarom, efu yu sabi dati wan dyebri kromanti e bala yu tapu, wan dyebri gado e bala yu tapu, jij moet weten, mensen, taki yu mus abi pasensi èn yu mus lon gi trobi. A no taki dati yu e frede, nee mensen, i no mus si en taki ai mi e frede. Sma o si taki mi e frede, mi na wan sufferd. No, no, no. Betri de wan sufferd, dan i no go poti yusrefi ini problem. Oké, mensen. Fu sabi efu wan dyebri gado e bala yu tapu toch, mensen. Wan obiaman toch, Kande a man kan taigi taki yu e kisi wan kromanti, ma kande a man no sabi efu na kromanti dati. A man o taigi taki yu e kisi wan kromanti. Maar meeste geval toch, a dyebri e bari ini wan obia tu. Èn te yu e seki sreka, te a obia e sreka, dan na dyebri kromanti disi kan bari kon. Son leisi a no kan, son leisi en e kon. Èn kande a man disi o bari kon te, sondro iti fosi seki sreka, a man disi o bari kande kon te wan sani de ini a famiri san no de, san no bun, dan of wan sma waka kon nanga wan hebi, dan yu o si a dyebri disi e bari kon. Toch? Yu o si a dyebri disi o bari kon, o kon feti nanga sani, ma yu leki libisma no sabi dati na wan dyebri kromanti, na den sma san ben de ape o sabi, den wan san abi ai fu si, èn yere, dan den sma dati o taigi yu taki a sani san e bari a yu tapu. Son leisi den taki tu na wan ogri bari a yu tapu. Omdat a maniri fa a man disi e kon, a fasi fa a man disi e kon, e kon ogri, dan son leisi sma e taki na wan ogri, ogri sani bari a yu tapu. Ma nee mensen, na a dyebri e bari kon na yu tapu. Omdati na so a man, a eigenschap fu a man de, a man e kon ogri. Disi na en na wan fu den. A trawan so, mi o gi wan tra konfo san e bari kon so tu. Na a gronwingi. A gronwingi e bari kon, ma a man dati ai no e redi. A man disi e bari, a gronwingi te a bari disi kon so tu. A man e kon falek hebi, a man dati e krei, te a e kon e soktu hebi. Dan sonten sma e prakseri a wan ogri sani bari, want a man e kon fu du sani san A man e kon du a moro bigi, kon du bigi wroko, mi no e taki bigi wroko, mi no taki a sani dati. A man dati e kon du san a musu du, èn a fasi fa a man e kon, a man e kon falek, ogri fasi, te mi e taki ogri fasi, mandi, en fesi swa, swa, swa. Dati na wan fu den konfo tu na a gronwingi. Te yu e si den tu man dati bari, dan yu e si altijd, a man dati, den man dati altijd ai e lon watra na den mama ai. Son leisi, a no altijd, son leisi a man, den man dati ai en, den man e naki den borsu tu. Dan yu kan sabi taki na wan fu den kon. Ma son leisi efu sma no de nanga sabi, den o taki a wan ogri sani, den o taki meisje of mi boi, mi tyari go a presi, want a sani san e bari a tapu a wan ogri sani bai a tapu. No, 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 a no wan ogri sani. Na a fasi fa a man dati e kon. A trawan, ya, wan trawan san e kon tu na a dyumakama, a sani a fasi dati, a no sani a fasi ma a man dati e kon leki wan, a e kon ogri kon tu. A no ogri ma a e kon hati puru atibron de ini en, atibron, atibron de ini en. Den man dati no e meki grap. Dati na wan fu den dati. Son leisi na a puku te a e bari kon, a man dati e kon anga faya tu son leisi te a e bari kon. Yu o prakseri a man wani feti feti, ma na so a man dati e kon. Na so den man disi e kon, na den fasi fa den e doro. Maar leki fa mi o taki now, a no altijd den man e bari kon so. Yu kan si wan kromanti, wan dyebri kromanti bari, a kon gewoon. Efu san no de, san mus puru of feti, a man disi, den man disi e kon rustig. Te den man de ini wan obia, toch, dan den man disi no e kon leki feti sani, no e kon so, den man e kon rustig. Solanga den man no e du wan onwroko no de fu du, dan yu e si den man disi o kon so hebi. Ma gewoon ini a obia, a siboi te kari en kon, a man disi e kon, den man disi e kon, kon rustig, no wan baribari, no, no, no. A enigste wan san de nanga sani pikinso na trawan de san e kon meki even wan bari, den man e meki bari langa, den man e bari even, o, ya, den man de kaba. Maar te den man sreka, leki fa mi taki, te den man sreka, den man de na goro, na obia, te den asi boi kari, den man e kon rustig gewoon. Ma te yu go a presi, pranasi prei, te den man e seni bari kon, dan den man e meki bari, meki lanti sabi taki den man disi doro. Èn Mi no sabi efu mi taki disi kaba, ma mi o taigi unu taki iniwan konfo, toch, iniwan konfo abi en fasi fa a e kon. No wan konfo no e kon tra wan fasi. Kon mi taki disi. Ini konfo abi en fasi fa a e kon. Ma yu abi dri konfo san de, den gron-ingi, te den dansi, dan den man e dansi bijna a sem fasi. Yu abi a Luangu, yu abi na a Papa fu Gado, èn yu abi na Aisa Fodu anga na Aisa. Te den man dati e dansi, toch, yu o si altijd A Aisa altijd e skoifi go a wan sei, e dansi, e dansi toch. Ma dan yu mus luku, a e drai en skin tu. Na sem na a Loko, na sem nanga Papa Gado, na sem nanga na Aisa Fodu. Den man e kon, te den man e kon lala lala, lila lila. Dan den man, te den man e dansi, den man e drai den skin, den man skin e drai leki sneki. Son leisi te den man kon so, den e si den man kon a wan postu, dan den man e drai den skin na heri postu. Kande un no si dati noiti, ma a sani dati de. A sani dati de, den sani dati e de, de, de. Èn leki fa mi taki, iniwan konfo te den bari kon, den man abi den eigi fasi te den kon. No wan konfo no e kon, kon mi taki dansi, no wan konfo no e dansi wan fasi, no wan konfo no e bari kon wan fasi. A enigste dri na den, fo disi na den gronkonfo. Te den man e kon dansi, yu abi dansi anga kon. Te den man e bari kon, den man alamala e bari kon wan tra fasi. Ma te den man e dansi, alamala no e dansi a sem, san mi taki baka. Te den man e bari kon, alamala e bari kon wan tra fasi. Te den man e dansi, alamala e dansi wan tra fasi. Ma dri, den gronkonfo, den alamala e dansi meestal a sem fasi. Daarom te yu go a wan presi, yu e si Kromanti e prei, Apuku e prei, Ingi e prei, Luwangu e prei, Kantasi e prei, dan yu si wan libisma de na ondro a tenti, dati e prei kisi konfo, e dansi ala den poku a sem fasi, mensen, yu mu weten, is een papegaai ding. Na wan sani san no mu de ape, a e prei, a e prei. A Kromanti tongo, a dyebri tori san mi gi so net, mi howpu mi lusu unu anga den sani san mi taki abra a Dyebri Kromanti, omdati yu abi sani san e prei gi Dyebri Kromanti, bika Dyebri Kromanti a wan Dyebri gado san snapu tapu ensrefi, san abi bigi makti, san na wan. Mi no kari a man ogri. Ma te a man doro, a man e kon fu prei. Èn a tongo fu a man na wan lalalala kromanti, a no de meki sani san libisma meki. A no nyan wiri kromanti tongo a man dati e taki. Èn a verschil, a fasi fa yu sabi a Dyebri e bari, tra kromanti yu e si den bari, maar a verschil fu a kromanti disi tegenover den tra kromanti is helemaal anders. Toch? Helemaal anders. A man dati, te yu sabi wan Dyebri bari, leki fa mi taki a fesi, mi o taigi un baka. Luku en ai. Luku en ai. Efu yu man luku en ini en ai 1 minuut, dan yu tranga. A man disi ai redi redi, leki faya, leki bliksem. Dati a wan Dyebri. Den tra kromanti disi te bari kon, den man ai no e change. Den man ai e tan sem. Den tra kromanti, toch? Èn mi o taigi wan sani, ini kromanti tongo, ini kromanti san e bari, den alamala e taki wan tongo. Na kromanti tongo. Yu no abi tu dri kromanti tongo. Nee mensen, yu abi één kromanti tongo, èn dati na kromanti tongo. Èn a no wan moksi, leki fa mi taki, a no wan moksi. Te yu yere sma e taki kromanti tongo, èn yu yere kriyoro ini en, dan moet je weten, na wan tongo san a man meki srefi. A man leri wantu wortu. Want yu e yere den furu, yu e yere, yu de a presi. Bla, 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 bla. Mi e taki, bla, bla. Mi no sabi, bla, mi no sabi fa den man e taki wan. Luku fa mi de ya so. Fa mi sidon nownow de, mensen. Mi no sabi a kromanti tongo. Mi no kan taigi wan wortu fu en. Nee. Ma te yu a presi, den man e snapu, den man e snapu, den man e taki, bla. Omdat den man leri, kande den man leri fa den man taki, ei, fa yu go, fa ala sani, disi, dati, you know, dati den man leri. Maar te na kromanti e bari, a no bari a bari, a kan kon gewoon, dan a man e taki en tongo. Un mus sabi, un no meki sma hori a spotu taki den taki kromanti. Nee, un no meki sma hori a spotu, un no meki sma, yu sabi san a sa, toch, mensen. Na a fasi fa wan libisma de, toch. Libisma altijd wani sori taki, ei, ik kan dat doen. Ma te yu e du en, du en na a bun fasi, no du en na wan lei fasi. Kon taki, ei, mi sabi wantu wortu, kon taki wantu wortu. Kon mi kon luku, you know. Ma no kon taki yu e prei fu a sani. Yu sabi toch, want dan yu e pori a heri sani. You know, no prei taki yu e kon taki Apuku tongo. No prei kon taki yu e taki a Pafodu tongo. Yu sabi toch? No prei fu en, no kon prei taki Ingi tongo. No prei fu a sani dati. Efu yu man taki wantu wortu, yu taki wantu wortu, te a kromanti bari kon taki anga yu, of iniwan konfo kon taki anga yu. Efu yu no man ferstan, o gi tori, o broko sakai, kon poti en so, o broko sakai. En dati yu mus luku altijd, toch? Mi o sori taigi wan sani. Un mus luku altijd. Kande un no ferstan te a e taki. Ma yu mus luku altijd wan bigi trobi de. Te wan man san e prei taki kromanti anga wan man san e taki a trutru kromanti. Yu o si a trutru kromanti e taigi en sani. Èn e waka go na en fesi, e taigi en sani, e poti en, san e taigi en, e poti en na ondro. Yu sabi toch, e poti en na ondro. Fu meki a sabi taki ya no prei fu a sani. Yu sabi toch, efu yu no doro, go a busi, go a busi of pe yu e go. Dan yu go teki sreka baka, dan yu kon baka. Omdati na kromanti, na Dyebri kromanti disi, no de nanga law leki fa mi taki a fesi. Maar leki fa mi taki, mensen, un mus de voorzichtig, un no mus lafu, un no mus sani, noti te wi e si sma e prei taki tongo. Un mus sabi taki den sma disi na gewoon hebben ze geleerd. Ze hebben een paar dingen geleerd. Den man no sabi taki, den man leri wantu wortu. Den man leri wantu wortu. Èn den wortu san den man leri na den dati den man e taki. Den man e taki over, mi no sabi san den over, wat de san den man e taki. Yu sabi toch. Ma den man, a dati den man e du. Dan den man wani meki yu denki. Na den man san, meestal na den man san lobi tyaf, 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 tyaf. Lobi meki sma denki taki ai, kromanti e bari na mi tapu. Yu sabi toch, na den man dati. Man san wani meki man denki dati den bigi, ma ze zijn klein. Yu sabi toch, den man klein. Want wan man san wan dyebri kromanti e bari, yu no o si a man dati o meki, of wan man san wan kromanti e bari na en tapu, yu no o si a man waka lontu e prei taki a e taki kromanti. No, yu no o si a man dati. Winsi omeni kromanti e bari, a man snapu gewoon. Solanga a kromanti no waka, a konfo no waka tapu a sma, dan yu o si a man dati o taki. Ma a man no go o bigin taki kromanti. No. Solanga a kromanti si taki, ei, wan kromanti de tapu a man koko, kon mi waka doro en. Dan yu o si a kromanti o waka go. Dan a kromanti o bigin taki, dan yu o si, sonten yu e si, son leisi, a kromanti bari tapu a sma. A bari. Brasa a sma hori. San meki san konfo bari na en koko. Brasa en, dan den man e bigin taki. Ma gewoon so, yu no si a sani dati. Ma son leisi yu kan si a konfo, a kromanti waka kon tapu a sma, a man snapu. A man bigin taki kromanti tonga. Want a kromanti o kon, a kromanti o kon teri na tra kromanti, dan yu o si a kromanti fu a sma san snapu, a e taki kromanti anga a sma. A e bari odi, a e taki anga a man, a e gi en lespeki, want na lespeki den e gi densrefi, dan den man e taki. A so kromantiman de. Kromantiman no e gafa. Mi dya, mi no e gafa. Mi a no bigi mi e meki, mi no e gafa. Noiti un o yere mi taki kromanti tapu a station, want mi no e gafa. Èn mi no man taki a tongo sondro a man no de na mi koko. No wan fu den konfo san e bari na mi ede, mi no kan taki en tongo. Te yu si mi taki wan sani, mi no sabi neks, na taki so nonsens. So nonsens. Want a konfo no de na mi koko. A no de na mi koko, fa mi o taki en? Mi no leri en. Mi no leri no, mi no disi wan wortu mi leri. Mi no kan taigi fa yu e taki, fa yu go ini kromanti. No, no, mi no man taigi. Mi no man taigi taki, kon kari, pe mi mopo. A kromanti nen srefi, kromanti mi no sabi. Mi ben sabi en, ma mi fergiti en, omdat mi no e poti en na mi ede, mi no abi sabi en. Te a man kon, a man taki en so, a man e kari en nen. A man e kari fa den e kari en, kromanti. Dan yu o yere a man o taki en. Yu sabi toch, mensen? Mi no e plei, mi no e plei fu sani. Mi na lila lila. Te a doro. Te a doro, te a mus doro. Na lila lila. A no gafa mi e gafa, no. Mi sabi fa mi baka de, mi sabi fa mi goro de. Daarom mi e taki. Te yu sabi fa yu goro de, dan yu mag taki. Yu sabi toch, yu mag taki. Maar yu no meki misbruik. Yu no mus go du sani san yu no sabi. Yu no mus go plei. Yu no mus go sori sma. Yu no abi go sori sma. Sma no abi fu sabi. Sma kan sabi, ma yu no abi go, want winsi mi kon mi bigin taki kromanti, mi kari a man kon mi taki kon taki kromanti. Winsi mi kari a man taki kromanti anga a man. Efu yu de na oso of pe yu de, nownow de, yu yere mi taki, yu o taki a wan moi tongo, ma yu no ferstan geen kasi san mi e taki. A enige fasi fa yu o sabi taki dati a konfo fu yu, a kromanti fu yu bari a yu koko. Te a kromanti fu yu bari a yu koko, dan yu o ferstan san mi e taki. Ma gewoon so yu no man ferstan. Yu no man ferstan. No meki sma kisi unu anga den sani dati. No meki sma plei unu. Want a plei den e plei. Yu sabi toch? Èn wan sani san mi o taigi unu. Disi ben de a dyebri tori. Disi ben de a dyebri tori. Efu wan aksi fu aksi, efu wan sani san mi taki fout, un man leg uit. Èn mi e aksi unu fu like a video disi. Èn mi o taigi wan sani tu, yu e si sma san e prei taki kromanti, ma yu e si sma san e taki den e meki a konfo Bijbel. Mensen, is een bonsje gekheid, is een bonsje rommel. Sanede mi e taki na wan bonsje rommel? Wan konfo buku, wan obia buku, no wan sma no kan meki en. No wan sma kan meki a no e bestaan. Dati mi wani gi unu fu tide. A no e bestaan, a no de. Wan obia no o sori en en koni, no obia no o leri en en sabi. Wan konfo no o leri yu en sabi leki fa a no o man leri a tongo fu en fu meki yu ferstan en. Maar a no o leri yu na koni fu en. No wan sma no o leri wan sma wan sani san a abi, san a sabi taki efu a mi abi a sani lasi, mi gi uit, mi o lasi furu. No wan sma no du en. Efu yu furu yu go furu en, dan yu go furu en, ma wan obia, wan obia no gi a makti dati. Noiti. Want a makti san a obia abi, a konfo abi, na mama makti, na mama sani yu kan du. Want mi o taigi yu wan sani. Konfo abi so furu makti, abi so furu sabi. Wan wiwiri, wan lawlaw wiwiri, wan konfo kan teki, dan a kan meki wan sweri na en tapu, dan a sreka en. Sreka a sreka kan kiri yu. Dan fa a man o meki yu sabi en koni? Fa? Want a man sabi libisma no bun, a man sabi libisma no bun. Nana Tata sabi, Nana Tata no gi no wan sma, no wan konfo, no wan obia a pasi fu meki a taigi wan libisma wan koni. Wan bakru srefi no e du en. Wan bakru san yu go bai no sori yu en koni. Noiti. Yu sabi toch? Dan no meki sma law unu te yu taki den skrifi Bijbel. Mensen, mi no e kosi no wan sma, ma mi e taigi unu de waarheid. Mi e taigi unu de waarheid san no kan pasa. No wan sma no kon taigi taki a kisi wan sani, no, no, no. Luku omeni obiaman de a grontapu. Na yu wan kisi a sani. Na yu wan kisi a kari fu du wan sani. Na san anga den trawan, mensen. Te yu e si sma e skrifi sani, un luku bun. Ogri de ini en. Ogri de ini en. Mensen, dati wil ik jullie vandaag. Mi wani gi unu disi doro. Anga a program, a konfo na wi sani. Un no meki sma law, un no meki sma brei unu. Un no meki sma brainwash unu, taigi unu sani. Te sma no man meki moni tapu libisama, ini obia sani, dan den go suku tra sani fu kisi. Kon meki taki meki moni. Te sama no man kisi sma moro, san den e du, dan den suku wan tra fasi fu kisi sma. Dati na san e psa. Èn yu kan si en furu, a no na yu konfo wan. Iniwan tra sani, leki fufuruman, taa man e bigin fufuru broko ini wagi. Dan te a kon muilek fu broko ini wagi, dan a mu go suku broko ini oso. Toch? A so a e de anga libisma ini konfo tu. Te den man no man feni a fasi fa den man kan kisi sma, den go suku wan tra sani fu du. Libisma ogri in het algemeen. Obia, konfo, yorka, bakru, a den bun wan. Ma na den libisma, leki misrefi, den ogri. Mensen, mi wani bari unu fu dya uit wan bigi, bigi odi, èn mi e taigi unu alamala grantangi, èn mi e taigi a Nana Tata, Kedyaman Kedyapo, grantangi anga a obia fu mi, grantangi saka fasi di den gi mi a krakti, na sabi san mi taki tide, fu gi na tori, Dyebri Gado, Dyebri Kromanti, gi unu, èn luisteraars, anga lukuwan, mi e taki grantangi di un teki a ten fu kon arki a program, a konfo na wi sani, konfo na wi sani. Èn mi e bari un fu dya, mi e bari ala sma fu heri grontapu pe un de, kriyoro, wetisma, ala sma, mi no abi wan ati ini mi fu libisama. Winsi fa den katibo mi, san sma san ben de na fesi fesi, mi no abi no wan ati ini mi fu dati. Mi e bari fu dya uit. Ala Paraman, Koroman, Nikeman, Saramakaman, tapusei sma, Kownaman, un alamala na Sranan san de abra watra tu. Mi e bari unu, un alamala wan bigi, bigi odi fu tide. Disi ben de a program A Konfo na wi sani. Mensen, goeiemiddag. Odi, odi.